Ndiyabulisa kwamama. Ayisholo phezulu. Ndiyabulisa kwamama, kwatata, kwasisi, kwabhoti nabantwana abancinci egameni leNkosi uYesu. Amen. Ndingowakwa Wili. Ndamkela uYesu ndabe kanti nam ndiyasindiswa. Inkosi imsikelele. Ndabe ke njalo ndithini? Ndisindisiwe. Inkosi imsikelele. Ndicela sityhileni iiBhayibhile zethu kwincwadi kaTimoti lesibini, chapter 3. Inkosi imsikelele. Amanzi abalulekile ya usebenzile mntana wakho uthulule lapho. Athina ashushu kanje kandithi afraid baya abantu. Inkosi imsikelele. Ndithemba sityhile iiBhayibhile zethu kwincwadi kaTimoti chapter 3. Timothy njalo. Sifumene sonke Timothy wesibini. Timothy wesibini, that means 2 Timothy chapter 3. Okay. Kuno verse 16, sawukwenza 16 na 17. Apha kulifundeka ngohlobo. Sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje, sikwancedela ukufundisa, ukohlwaya, ukululeka, ukuqeqesha okusebulungiseni. Babe ngathetha ngokwami lo okusebulungiseni, ukuqeqesha okusa ebulungiseni. Inkosi imsikelele. Ifuneka kanjani apha kuwena? Injengakubo. Ithi nomnye enye iBhayibhile. Sonke isibhalo sinefuthe lomoya kaThixo. Amelanini, sizifundeni zonke. Kufanele sithathe ezibini ze-right. Ithi lena yami noma sisibhalo ezingcwele ne. Okay, khawufunda apha kuthi ungafuni ifunda. Khayifuna ukufunda. Timothy chapter 3 verse 16. Sikhololuza ukufa. Ufe. Ikona ke ingxaki kaphunda kaninzi. Sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje, sikwancedela. Okay. Masibamba. Sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje. Ithina bakho sonke isibhalo sinefuthe lomoya kaThixo. Sorry, zithetha into enye qha zithetha ziyibeka ngokwehlukayo. Yayiva enye ithi ngamanye amazwi zithi ngakumbi leka namhla isibhalo imane makesiqaphelele napho. So zingapi izibhalo eziphefumlelwe nguThixo? Ithi sonke isibhalo kaphinde ifundele. Siqiniseke ukuba sithi sonke nyani. Sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje. Intoni isibhalo? Intoni? Lilizwi likaThixo. Ngamanye amazwi yonke lento ibhalwe phaya eBhayibhelini iphefumlelwe nguThixo. Kasihamba ngokwale Bhayibhile kamama endleleni
yonke laa nto ibhalwe phaa eBhayibhileni okanye yonke le nto ibhalwe apha eziBhayibhileni zethu inefuthe lomoya kaThixo. Ngamanye amazwi, yonke le nto ibhalwe apha eBhayibhileni ine-approval kaThixo, ivunyiwe kubani? nguThixo. Okanye ubunothi yonke le nto ilapha eBhayibhileni isuka kuThixo. Kuke kubekho ke amaxesha apha ebazalwaneni okanye ebantwini abakhonzayo, ufumanisa into yokokubana iBhayibhile uyayifunda okanye iBhayibhile iyathethwa kuye okanye uyayiva iyathetha kuloo ndawo ithile, avumelane nayo, ayamkele. Iphinde kwale Bhayibhile inye ithethe kwenye indawo, ithetha kwanaye okanye ithetha kwakubi, ithetha kwakuthi, kwalo mntu mnye angavumelani naye. Xa engavumelaniyo naye apolitike engqondweni yakhe, athi enye into nalo Pawulos uthetha apha yayingumntu naye. Hayi sube gqwetheke kakhulu ke u-higher grade othi naye noYesu lowo wayengayenzi impazamo. Hayi bakhona batshona ubaba wakabebe ungabinangxaki uzawudibana nabo kweli phakade school, alinanto zinqabileyo ngoku. Inkosi isikelele. noYesu lowo wayenazo impazamo zakhe. Khawume basesiyayineke le ndawo ndithetha kuyo, athi umntu noYesu lowo wayenazo impazamo zakhe, enzela ukuthi ungabhideki. Apha engqondweni yakho xa umnandi kakuhle ne uyambona umntu omamkela uYesu banguYesu, nguThixo, enempazamo. Hayi sentsho apha engqondweni yakho umnandi ungozeli. Ndiyazazi into zokuthomba ungazamkela into ongazamkeli. Inkosi isikelele. Umnandi nje unguwe. Sentsho uba ubhadlile, une-understanding eyiyo. Ithi iBhayibhile kwincwadi kaYohane isixelela uYesu bangubani. Ithi uLizwi wayekho kwasekuqalekeni, enguThixo, ekuThixo. Iphinde isixelele kakuhle apha iBhayibhile ithetha khona ngeTrinity, kuba nguThixo Uyise, nguThixo Unyana, nguThixo Umoya Oyingcwele. So uYesu nguThixo Unyana, unguThixo ugqibile. UbuThixo bukaThixo bukuKristu, bugcwele bukuKristu. Ide ithi iBhayibhile ubutyebi bonke bukuKristu. Inkosi isikelele. U-Endi lo nyana ke waba yinyana weza kuthi, ephelelisile esengulaThixo, yeba waphila. Ezosibonisa uba iBhayibhile isixelela kakuhle uba usehlule isono esenyameni. Ngamanye amazwi, ngela xesha ebephila ebengumntu, inkosi isikelele, but siyazi kwanjalo ubana ebesekwanguye ubani? uThixo. Into abahlamba baphopanisa kule nto uba ebengumntu, ebenguThixo but in our form, in our natural being. Kule meko lesikuyo aveza imvakalelo sizivayo. Inkosi isikelele. Into ebuhlungu kum yayihlungu ngohlobo, into ebuhlungu bayingatsho kum wayeyiva ngale ndlela nam ndiyiva ngayo into ebuhlungu. Inkosi isikelele. Uyayiva? Wena ukwenza impazamo uYesu?
ngoba iBhayibheli iphinde isixelele uba walima ngendlela zonke kodwa kuye zange kwafumaneka cabhazi, zange abe nampazamo. Ile nto ndithi ke ngoku even nalo ozawuthi noYesu lo wayenoba nazo impazamo ezenzo abanazo, akakwazi uYesu banempazamo nangomnye umzuzu. Inkosi isikelele icacile seyi-out ke leyo. Ndisithi kuYesu kuyele kulena ke ngoku. iBhayibheli ithi sonke isibhalo, sonke, zonke iBhayibheli zitsho, wonke umuntu onayo iBhayibheli itsho njalo, ithi sonke. Ngamanye amazwi yonke le nto ibhalwe apha eBhayibhelini iphefumlelwe nguThixo, inemphefumlelo kaThixo, inefuthe lomoya kaThixo. Lithiwa ke ngoku ngelibuzayo, umntu number 1 oyaziyo le vesi ubikhona apha eBhayibhelini, agqitha ngayazi nje uba ikhona, ayazi uba ikhona, itsho ithi sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo. Ubuye aphinde kanjani kwalo mntu aphikisane nombhalo? Senje uba ngamanye amaxesha nami ke ndifuna uunderstandiswa izinto kuba ndike ndifeyile ukuzi-understanda. Uyayiva? iBhayibhile ke yona ithi abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ukuqonda okanye ulwazi. Yize uYesu athi ke xa ithetha kwincwadi kaYohane, ziphengululeni izibhalo kuba nina nithi ninobomi obungunaphakade kuzo, zibe zona izibhalo ezi zingqina ngabo, nibe phofu nina ningafuni ukuza kum. Yeyila zithini izibhalo? Bathini bona xa bethetha ngezibhalo? Bathi banobomi obungunaphakade phaa kuzo izibhalo. Izibhalo ezi bathi banobomi obungunaphakade ngenxa yazo zingqina nguYesu. Kwabona abafuni ukumamkela ubana unguye uKristu, unyana kaThixo, kufuneka bemamkelile. Hayi, bathi baremaine besithi banobomi obungunaphakade. Banabo? Ikhona into abasitheleyo, into esisikelele. Ifana ke nalo into yokokubana sithi ngapha kokubana siyazi into yokubana iBhayibheli ithi sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo, but kwathina siphinde siphikise esi sibhalo sithi thina siyayazi uba ithi iBhayibheli siphefumlelwe nguThixo. Ifuneke ngokule into yokubana ekunyanisweni yonke into esiyaziyo makube kanti siyayiqiqa, okanye yonke into esiyivayo makube kanti siyayiqiqa. Ngoba kum bazalwane, ukuba ndiyavuma njengoba iBhayibheli sitsho uba sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo, emva koko ndishiyeka ndingenasizathu sophinda ndisiquestions. Into elindelekileyo kum uba isibhalo xa sisithetha kum ndingasiquestioni, awugqiba endaweni yokuba ndisiquestione mandithini, mandivumelane naso. Inkosi isikelele. Ndivumelana naso ngelithi ndisamkela ngoba isibhalo sililizwi likaThixo, and xa lithethwa kum noba lithethwa ngubani, uba uthetha ililizwi likaThixo ndinivalilo nalo lithatha eBhayibhelini, sisizathu esaneleyo esubana wonke umuntu othi ngumkhonzi kaThixo athini, akhothame, alale kuso. Ibesisikelele. Xa usenkolweni yobuKristu, ibesisikelele. Qhubeka. Sikwancedela ukufundisa, ukohlwaya. Mamelake, njengoba esi sibhalo siphefumlelwe nguThixo sonke, siyanceda. Zawugqiba zibalwe izinto esinceda kuzo. Kuthiwa yintoni yokuqala?
sincedela ukufundisa okanye sincedisa ekufundiseni. Ibeke kanjani apha kwemamdleleni? Siyanceda ekufundiseni inyaniso nokuchitha imposiso. Siyanceda isibhalo ekufundiseni inyaniso nokuchitha imposiso. Ngexesha isibhalo sifundisa inyaniso, sichitha imposiso. Ngoba soze ufundisa inyani ushiye kubuxoki ungabazi. Ngabanga bayifundanga inyani. Cha ucinge into kokubana ufunda inyani. Yabona umehluko apha? Ungayifundi inyani, but ucinga ufunda inyani. Then uzawushiyeka ke ngoku ungakwazi ukwehlula phakathi kwemposiso nenyaniso. But uba ufunde inyani, ukuyazi kwakho inyani, uzawushiyeka ungenangxaki nokwazi inkohliso okanye ubuxoki. Yize iBhayibhile ke ibeke kamnandi isithi naye niyakuyazi inyaniso, naye inyaniso iyakuyazi. Ngoba ukwazi kwakho inyaniso, wazile nto ibimele uba uyayazi. Uzawutsho ke ngoku ongafanelanga uba uyazi uthini, uyazi. Siyancedisa isibhalo ukufundisa. Amelane. Embhalweni apha eBhayibhileni kunevesi ethi phakathi kwezinto ezakwenzeka kubantu bentsuku zokugqibela bazawuhlala befuna kodwa bangaze bafikelele kuyazini inyaniso. Iyabe inyaniso ifeyile ukuzichaza kubo befunda nje. Sure inyani ingxaki lapha kubo. Bayava ngapha iphuma ngapha, bayava ngapha iphuma ngapha, ngoba uthe iva nje abesithi yena enhliziyweni yakhe ayiyo le nhlobo yamkelwa ndim le ndiyivayo. Ayithethi nami. Yazi kukho abantu abanjalo. Yazi ungamangala bazalwane into kokubana kwenzeka njani sikhonza ndawonye kodwa kungaphuma abantu abafanayo. Naxa kushelishwa kanje kuthi sonke siva into eyi-one. But kuphuma abantu abehlukeneyo. Ngamanye amazwi kuphuma abantu abenza ngokwahlukana. Kwenzeka ntoni? Hayi ingxaki ayikho kude. Uba bengayithela kwesiXhosa bengathi ukufaka usembizeni. Ingxaki kwalapha phakathi kwethu. Inkosi sikelele. Niyayazi? Wayekathi uDlamini. Kukho abantu abathi amen. Kuba kusithiwa amen. Bengathi amen ngoba bevumelana nale nto uyithethayo. Okanye malibeke ngohlobo. Kukho abantu abathi amen enkonzweni. Xa kusithiwa amen, u-amen wabo engathi ewe ndiyavumelana naloo nto itshoyo. Ezithi amen njengoba selapha enkonzweni and soyithetha nawe le nto uyithethayo, athi kodwa yena akavumelani. Inkosi sikelele. Naw ke ngoku ngabo bantu ke banjalo aba bayana bangatshintshi. Ilizwi likaThixo lijenki kakhulu ngohlobo lokubana uba lithetha kuwe feziwe, ungavumelani nalo enhliziyweni yakho, alizukwenza nto. Subane wayo inkosi sikelele, alizukwenza nto tu. Ubufuna uyitesta loo nto uzoyilila. Uyawungqina noba kusemva kwe-5 years. Uthi laa nto wayithetha ngo-2021 ndayithesti njani and ndibambe for these 5 years, past 5 years. Uyaqonda ngoku kuloo ngo-2020 mhlawumbi 26 wena kulaa ndawo sikuyo namhlanje. Ungqine loo nto futhi unyanzelekile uba uyingqine. Uyitestile kaloku and ibifuna uyiteste uyiprove, yakuthatha ithuba nyhani. Into esisikelele injalo ngoba ilizwi likaThixo naw ke ngoku ifuna into kokubana masingapopani ngoba bayakwazi abantu nyhani. Kawuthi amen, kanti amen mos ndilindele banithi amen ndithini yaqaphela. Eminyanisweni ndifuna uba ndiva niyandiva na, but
okanye niyayibamba nalelo. But abanye abantu abathi amen ngoba evumelana nalelo. Futhi ke omnye ade ngoba kwinoba bayibona abantu ba iyakhomeleka loba nasebusweni ungabi mnandi xa itekisi le ingakusuthi enhliziyweni yakho. Ayicamouflage kwayo. Iyayiqaphela inhliziyo yakhe. Apha ebusweni aveze ubuso obuhle. Ade ancume futhi. Uncuma mahalo, uncuma umoya. Akavumelani nalento. Xa uthi enhliziyweni yakhe efezini, ukuba ucinga uzawundirida apha ebusweni, utsho phansi, ndizawuthi amen. Futhi ndizawutsho ndikhululekile. Amen. Inkosi isikelele. Mamela, ucinga uqhatha bani? Inokucinga uba yena uqhathanga. Lo ushomayelayo. Okanye ucinga uba uqhatha uThixo. Mamela yena mntu uqhathayo. Nguwe. uThixo akazukwenzeka nix. Uyithethile into ebefuna uyive. Uyithethile into ebefuna uyazi. Uyithethile into ebefuna ubana uyiqonde uba ulindele yona kuwe. But you decided to decide otherwise. But kodwa wena wagqiba ekubeni ugqibe chasene nayo. Ingasisikele. Sithi thina sifunda apha embhalweni. Isibhalo sonke sitheni? Siphefumlelwe nguThixo. And njengoba siphefumlelwe nguThixo, yebona uba uThixo akasiphefumlelanga nje. Usiphefumlele uba sesincede ekufundiseni inyaniso, ngoba nguye lo the siza kuyazi inyaniso. And inyaniso iza kusikhulula. Mamelani, lo wake ngokungayamkelanga la mfundiso yesibhalo simfundisa inyaniso. Xa kufika imposiso okanye inkohliso, ichithekile kuye ngela xesha engayamkelanga inyaniso. Ayichithekanga imposiso, nemposiso senendawo pha kuyisenebanga. Ifika imposiso imchithe futhi achithakala. Mamelani bazalwane, into esigcina sihlale sisindisiwe inyaniso esiyibambileyo esiyive phambi namhlanje. Uyaxoka umuntu othi uqhubeke esindisiwe ngoba umelele. Ungabane wari koyazi uyaxoka. Yabona kanjani kancinci ndiphakamisa insimbi. Ungaziphakamisa insimbi, insimbi zifo physical fitness. Uba uqine isihlunu esi, into yokuhlala esindisweni is not about how fit or strong you are. Subexoka cha. Ngafumanisa uba wawa xa ushiyeke fit. Ushiyeke uthi usesenkosini wawe enkosini. Oh, zange nive nangabantu abawile ezwini kodwa bashiyeke ecaweni. Ezwini wow. Ezwini wow. Sheke khonza manje. Ngamanye amazwi se uqhubeke ephila ephikisana nelizwi. Kodwa uthi usabambewe. Yiyo leyo imposiso ichithekile kuyi. Tu ngoba inyaniso akafundisekanga ngayo. Ikwasisikelele. Liphinde lenzeni. Ukohlwaya. Siyancedisa isibhalo ekohlwayeni. Ithi apha kuyo sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje. Sikwancedela ukufundisa. Sayafundisa, sifundisa inyaniso ngecacile. Ukohlwaya. Kuthi ukohlwaya ukuthi ngoku umuntu wenze wrong ne uthi oh zalane wami. Saba right wena. Ne? Ukuthi ukohlwaya
Okay. Ukohlwaywa. Kohlwaywa umuntu utheni? Umuntu owenza kahle. Umuntu right. Masithi ebepheka kuba ebepheka. Avele mani. Apheka ukutya okumnandi kanjani? Ityi wayifake kakuhle. Yonke into ayenze right. Aphakele ukutya esityeni eseclean. Akunike uba yitya. Awugqiba uvele uqonde avele okunuka kanje kuba mnandi. Okumnandi kanje sendikudla. Enze yonke into kakuhle. Soze ngamoshwa aphume echatu. Ukhona umuntu angacinga kanjani? Ngonconywa kaloku loqa ngoba wenze right. Iyaqaphela. So kwabe ohlwayo uthi ukuthi akwamanga kahle ikhona lento ingahambi ngendlela. Mamelake. Asenje nje. Yabona ke kule ndawo yokohlwayo abayamkela abazalwane tu. In fact ungayamkeli yenye into abayifuni. Khawuthi nangu umzalwane nihlala ningabazalwane. Umve ethetha kwada dithi wena uthi kuye sibanibani ayondlela othetha ugqiba uthetha ngayo ulisusile uthuthu yekabela okanye masithi uthi ngokwesibhalo sibanibani ubungamelanga uthetha ngale ndlela. iBhayibheli ayisivumeli isithethe kanje. Lo muntu obesebenzisa isibhalo ukohlwaya ukunqanda lento enziwa ngulo muntu. Okanye ngokombhalo sibanibani kuloo nto ithile ayenzayo umbhalo awuvumi ubuyenze kanje lento. Usebenzisa isibhalo lo muntu ukohlwaya loo nto ayohlwayayo okanye ukunqanda loo nto ayinqandayo. Wenza right into imele uba uyayenza. Masiye phaa ke ngokulenziwa uva njani? Yima masime ngova njani? Uyamkela njani? Umuntu ke makaphendule based kweyakhe indlela. Xa wayenqanda wava njani? Yebo wava njani sizawuza kuyo? Waphendula njani? Uyuve mnandi ne? Iwesi uba umnqanda phakathi kwabanye uvele uzihlaze kuthelo. Kangangokuba uba uduthe engqondweni yakho ebengamelanga noba undi-athende apha. Bimele undikhwethele ecaleni. Mamela ke siyathasa abantu. Ubumprivate le wena lo bomhlangalazi. Senze kuze ukuzibuze nawe lo mbuzo. Ubumprivate le lo wena ubusenza kuye nento kuyenza. Ubungemprivate kodwa ufuna uprivate wena. Ifact mamela ke kwalanto ifuna uprivate xa uathendwa wena impakamo. Ithi ke iBhayibheli lisisenda ukuxolisa. Onxaxayo mohlwaye phambi kwabanye enzela uba nabo bafune kulonto. Mamela if umuntu umosha apha phambi kwabanye wena xa umlungisa umprivate unetask eninzi ukuba uphinde ubuye uze kwabo bantu ebesona phambi kwabo uthi ayikho right ke into ethile. So unenhlonipho nokuthi njengale sizokusibanibani ngoba sengathi uthetha ngayo. Uyabona uzenzele enzima wena kanti uba ubuvele wathi ngela xesha sibanibani ayondlela ukwenza le umbhalo uvuma oyibeke kanjani usebenzise isibhalo sehlwayo. Into enzekayo ke ngoku into embi kubana abanye abantu niyazi babaqhubeka atsho yeke nokukhonza omnye aqhubeka atsho tshintsha inkonzo. Into nemtshintshisa inkonzo
Kangoba abantu abanjalo babatshintsha inkonzo ngalo moya, umdla wami ukubana uzazitshintsha kangaphi. Ngoba icacile kwawulungiswa kwakhe phaya, uzagqithela phambili. Kusho ukuthi abekho right phaa. Anti mos benza laa nto bemkisa phaa. Into engxaki akazombhala ukuthi yile nto ke ndibuza mna ubana ebefikile kulo mbhalo kuba isibhalo esisilungile okanye ngokokaThixo sifanele uba sisetyenziswe kusohlwayo owohlwayayo okanye kusehlwaywa loo nto yohlwayo. Into yam ke ithi okanye ingqondo yam ithi ifana nokuba uthi umntu urongo xa usenza into ethile. Into efana uba uyayibuza wena ubana uba ndirongo uyithatha phi into yoba ndirongo? Utsho njani? Uyibhekise phi? Uyithatha phi le nto yoba ndirongo? Ngumbhalo. Then ifana ke ngento elandelayo yaphela wena. Ngoba uyayazi uba isibhalo sona silungile ubana sohlwaye. Uyandohlwaya xa imnqanda esithi umbhalo uvume ufanelekile. Kodwa uba ngaba uyaqhankqalaza ke ngoku ngoba kuba uSathane usebenza ukuqhankqalaza ngapha enhliziyweni yakho uba sivumelana nale nto. Uyayiqaphela? Kodwa uba ungumntu oyaziyo uba isibhalo silungele ukubana ndilungiswe ngaso soze ungavumi. Inkosi isikelele. Sifundiselwa loo nto ke isibhalo kanje ubana xa sisiza ke ngoku sisetyenziswa kuwe uzungaqhankqalazi ngoba uhleli uyilindelele uba yenzeka kanje sitsho. Uzawugqitha phi ke wena ufune yakho indlela yokwenza? Akhona amathuba apho uzawuprayivethwa khona xa kufuneka uprayvethiwe uzawuprayivethwa. Kodwa xa kuthe kwenzeka wangaprayivethwa akuvayolayithanga mthetho ukwenzele ifavor naloku private leyo. Uyofumana uba naloku private leyo mhlawumbi ngexesha kuprayvetha ngalo ukuprayvethe kuba wenganyelwe bubugwala yena uba ajongane nawe apha phambi kwabanye. Ikhona naleyo. Khanimameleni bazalwane. Hayi ndiyayicela khaniyithatheni le nto. Ukuba umntu uyamthanda nyhani wayetsho uDlenze ndiqonda uba ayindiniki ingxaki le nto leyo umqondo umntu ngqo kayirongo ndithi urongo. Yabona nemnandi ke uba ivele ibe lula kuni ziqhubeke lula kanjalo nebababa ningasayingena lecala lokudla because ayindiniki ingxaki nyhani Dlenze. Ndehlulwa zintetho zikaDlenze athi uDlenze uyabona uba umntu uthi uyamthanda kodwa xa esenza rongo uyonqina umnqanda ngoba uzawukhathazeka. Ungamnqandi kuba usonqina ukubana uzawukhathazeka ngoba umlungisa. Eyona nyaniso kuba awumthandi ngoba uba umthanda nyhani ubuzawumnqanda then akhathazeke ke yena ukuyakhathazeka but wena umnqandile. Ezindiyimirizinisha le nto ndiyimamele mani uDlenze unyanisile. Ndithi mna ndiyamthanda ndingamnqandi ngoba ndicinga uba ndinesuba ngakhathazeki. Ukukhathazeka bekungazumenza abe rayithi. Uzawukhathazeka vele ubuyakhathazeka because iphaa kuye le nto. Mamelani, number 1 xa unqandwa nditsho mna ngoku unqandwe kakuhle umntu waku-aproacha kakuhle wayibeka kakuhle ubana hey irayithi kangakanani le nto yenzayo. Laa nto nje yenene wena uyidibanisa kwakho le nto ithethwa kuwe nalo uyenzileyo uzifumana ngoko nangoko urongo. Ukuzifumana kwakho urongo kuve kukutsho uthi lo ukhathazeke yiyo ayikho rayithi nakangakanani ayikho rayithi. Yaqaphela iyakhathaza lo masiyazini iyakhathaza. Ndithi into yokunqandwa
iyathini andinibuzi biyakhathaza na okanye ayikhathazi ndithi mna iyakhathaza mamelani ndiqonda iyakhathaza nizayihleka ngoba nayiqonda injani mamela ke ngoku akhathazekileyo kuzisisters okanye izibrothers uzavela ancuma akancumanga andiyazi noba ubhanxekile noba utheni na njenge encumile iyo hayi andifa right akancumanga enhliziyweni yakhe ukhathazeke okuncuma andiyazi noba yintoni andikwazi ukuthetha uba kuthini but ayikho kuncuma udanile uncuma ukudana ungabisamlaka zakho ukuze uncume ntoni inkosi isikileyo imani andinibuze nto ndiyazazi apha kum ukunqandwa usenza into rongo uvela udana uthi ndoxo but andiyazi ke ngolivela ishiyeke incuma yona noba izama uba icamouflage lingaphakathi na andiyazi but naw ke ngoku ithi ke iBhayibhile uba buhlungu ne iBhayibhile ithi ubuhlungu obungokukaThixo busingisa enguqukweni ekungekho kuzisola ngayo kanti ubuhlungu obungokukaSathane busingisa ekufeni mamelani lento ukuba umuntu kulungisa ngokokukaThixo ngokwelizwi kuzoba buhlungu of course but obubuhlungu bukusa ekuthini utshintshe bukusingisa enguqukweni futhi xa uye wahamba ngokokubuhlungu wayofika phaa enguqukweni sobuzisole ngenguquko yenzeke tu inkosi isikileyo mamela into yakwenzeka ke ngoku okulandelayo uzawuhamba ngokwelizwi into ozawuyenza uzawuphetha uthenda kwa umuntu okulungisayo ngokwelizwi ngoba ufumanisa into yokuba ekubeni sekungekho kuzisola njengale nguquko isetyenziswa ngokobuhlungu sekungekho kuzisola nje ngenxa yale nguquko ufikelele kuyo ngobuhlungu obusetyenzwe ngokokaThixo kukubana emveni kokuba uguqukile wahamba ngale ndlela ilizwi livuma ngayo uba noxolo ube nobumnandi apha kuwe ngaphakathi uthi uqonda batyhini ndaweni yokuba umthiye lo mntu ukunqandayo xa ungenzi right usukumthanda ngoba ukukhokelela phi ebomini but izidenge zona zive zibona abantu bokuthini ubana kanifuni ile nto ke ingase mna uku-analyze okungakufuni kwakhe ubani lo akufuni kanjani xa utyiwayo okanye xa kuza kutyiwa uyakuthuma basuka khona kum aphinde athi ngowuso ungekho kutyiwa enze sure uba awuzubekela uzubuye ungekho kwanto kuklini sesilala ngoku vele ulale nam ubona kusasa intotya kanti jasuka wethu unini watyayo yabona ke hayi ke ndimaze ndimvumele ke ngoku hayi inoba ngandlela thina kawumfuni nyhani ngoba into ozenza unyana aziqhelekayo inkosi isikelele uba okuba ubana kandifuni kubana athi ndirongo xa ndirongo yabazalwane ukuba urongo ngelo xesha urongo ngalo ze kubekho umuntu onyamekela ukukuthi nca ngokuba urongo xa urongo uyena ndikucebise mna ukuthanda ngaphezulu kwabo bonke abantu lo inkosi isikelele liphinda sincedise nina sisibhalo ukululeka ndiza kukululeka ukuba wesezinahlamba uqeqesha ithini yakho ngomdlela impela kanjani ukululeka nami ibeka ukululeka siyanceda ukulungisa isinike yeke isinike indication
hayi babapho ekululekeni. Okukululeka kukulungisa isimilo. Shaba isibhalo siyanceda ekulungiseni isimilo. Apho kuzawuthiwa sengisiwe akwenziwa kanje, izinto azenziwa kanje, akathethi kanje umntwana kumuntu omdala. Yazi kwabantu emsebenzini endikhe ndiqonda uba kukho omnye unontombi okudata capture kwenye ikliniki. Alathi uthini? Ndithi sibanibani? Awukwazi uthi xa usabelayo kum uphinde uthi ndithini, uthini? Awundlela othetha leyo, be professional. Yeba omnye uprofessional nesinamagqabhovu, uthini? Ndithi bani? Uthi kum xa usabelayo uthini? Awundlela othetha leyo. Qabe isimilo ukrwada ibe wenzi ke ngoku xa ungumzalwane. Ayimbi bazalwane into yokubana kuthiwe usinzi wena futhi uyancedakala. Yo, cha ingasahlala esepulpetini. Uba ngumhlabeleli ingasahlala pha enkonzweni kuyosheptini. Ka kuhlangenwe nje singabantu sihleli. Ungayithandi into ephuma kuyo. Ingathi ayinguye lwele pha. Wathi komnye, yo, ingasahlale kumoya. Angaphumi kumoya. Yaqonda yedidekile yona. Uthini ka uthi ingasahlale kumoya. Angaphumi kumoya. Hayi ndishuba anti undive ndishumayela kamandapha. Hayi ndishuba ingasahlale pha epulpetini angidli. Yabona ke sepulpetini uthetha kamnandi kakhulu. Uthi ndimamele, uthetha izinto futhi uqonda uba basengazenza into ngalendlela athetha ngayo. Hayi number 1 makehlela kuqala. Iyo hayi uyakrazula uqonda uyayibona ngokule athetha. Kwenzeka into engxaki isimilo akalulekekanga usile. Yaka utheni usile uyageza. Mamelane ke uyabona ke emabandleni amabandla amaninzi ufike uthi kwamanye amabandla athi yazi uba basile kabazalwane balonkonzo. Basile imbi loo nto bazalwane. Imbi into yoba kuthiwe umzalwane okanye umzalwane aziwe ngokusa. Anti uthi uYesu ezwini lakhe mabenjenje abantu ukucinga ngayo. Bathi ningabafundi bakaKristu okanye kutshiliswa. Mabenjenje abantu ukucinga ngani bathi ningabafundi bakaKristu amagosa efihlelo zikaThixo. Now abafundi bakaKristu namagosa efihlelo zikaThixo asile okanye sigudu baziwe ngokusa kuma ihlangano. Inkosi sikelele. Isibhalo ke njengoba silungele ukuthi silungise isimilo, siluleke isimilo. Kungoba akufuneka amagosa kaThixo avele enesigezo. Inkosi sikelele. Kuthi umzalwane makwenza into athwala umoya. Aqum. Why? Uqondiswa sisigezo, utholiswe umlomo, utholiswe sisigezo. Ayimelanga bayamba kanjalo lo. Ilizwi likaThixo lilungile uba lisisuke, lisiluleke, lilungise izimilo ezizithu. Yize ithi iBhayibhile njengoba singabantu sihleli
masazane omdala nomncinci. You understand? Nokuthetha kwethu ke makube njani. Awunothi ka ubhekisa ku ube ngathi ubhekisa nakubani. Mna ke ndicebisa into ethi so uthetha nontangakho mhloniphe. Yazi xa uqeqeshekile okanye xa unembeko awumind ukuhlonipha everyone across the board. Ibe sesikelele. Awumind. Ngoba abanye ke ndiyafuna ukuthi bayazireserva uba uzohlonipha abantu abadala. Ontanga bakho ubheke ezantsi abasoze bayigcona imbeko kuye. Isimanga ke kodwa yena uyijongile imbeko kubo. IBhayibhile nyake nayifa isithi yenza kwabanye lento ekunga nabo bangenza yona kuwe. If kaloku ndilindele uba uDlamini andihloniphe mandideposit inhlonipho kuye. Ndideposita kanjani inhlonipho kuye? Mandimhloniphe. Xa ndimhlonipha uDlamini ndimnika i-homework yokubana ayibuyise back inhlonipho yami. Nakubani endimnika inhlonipho ngamanye amazwi ndithi kuye ndilindeleke oku kuwe. Uzawulethusa ke ngoku xa ebuyisa the opposite. Xa ebuyisa the opposite funeka ndithini mna nam ke ndisese ndihamba ngokwale ndlela zangayo lithi. Ithi iBhayibhile again ungabuyisi ububi ngobubi nakubani. Xa ithatha kanje iBhayibhile ayisilungisi isimilo. Ngexesha feziwe ithi yenza kwabanye abantu ngale ndlela unganawe bangenza ngayo kuwe. Ilungisa isimilo sakho. Mamela, awuna control. Awunamandla over omnye umuntu indlela aziphethe ngayo yena. Yaba asinawo. Kodwa esinawo amandla ngoba sisicontrol thina asibehave njani. Then ekubeni usicontrolile wena wabehave right. Le behavior yakho ine power, inamandla to influence the next person. Inesisikele. Nditsho ungabaxelelanga uba hlonipheni uvela bahloniphe. Bazawuzazela besebenjalo ubana intend kuwe funeka kuhlonipheni. Umangalo ubana lo muntu okanye aba bantu baziwa ngokusa and bayabagezela abantu kodwa bayilinde bayilokothe kuwe. Futhi kube ngabo abade kuthi kabothuka abanye abantu ba hayibo obani beseka ngaka bayakuhlonipha wena. Kutsho bona ungekathethi uba ubani unomfanisa nawe. Nawe uyambona ubani. Wena ungathethi. It's just because wenze uthobele umthetho kaThixo. So everyone is compelled uzive nyanzelekile uba enze ideally kuwe. Enze ngendlela ezakwenelisa nawe. Mamelani. Yabona uDlamini. Yamamkela uYesu kuye sisesikoleni. Sigeza sinjalo nabangani bami tingeka sindizwe. Bayethe athi umkhumbula omnye umfana edethi ongumngane wami ufuna undigezela sisendaweni ekhoyo noDlamini kuwe. Athi hey ngeba ndithethe enye into apha kuwe qha kuba kwenkaba kuthi ayizulunga. Awusinda nje ngenxa yalonto. Wayesithi inkabakuthi ke kanti esidlamini. You understand? Yakhona befuna ukuthetha into emanye ukumnyesa. Ngeligezela mna akayibhekisi nakuDlamini lo angazoyithetha ngenxa yakhe. Kha ngoba and uDlamini wayengasiniki lessons ba
yintoni esingayithetha xa ekhoyo, yintoni esingenayithetha xa ekhona. Iyaqaphela? But thina ngokwethu sasivele sizazele ubana kwa ukuyithetha oku izivakale ezindlebeni zakhe awucingi, awuyithethi kuye, mind you, uyithetha kuluntu, uyithetha kuye qha awuzokwazi uyikhontrola uba izingayi kwezindlu zizinkwezi, and wena uzazela wena uba ayiyo nhlobo zezi. Khange kube kudala nami ekwamkeleni kwabo uYesu ndibava abantu besithi xa bethetha ngeba ndithethe enye into apha qha kuba kukho izinto. That means le ndlela uziphethe ngayo ikwenza nabantu aba-around wena bebesindiswanga benjalo, bakwazi ubana yintoni abangayithetha, yintoni abangayithetha, yintoni abangayenza kwakhoyo, yintoni abangangayenzi. Yile nto ke ngoku mna ingxaki ke ngoku ukubana abantu abangasindiswanga xa kukho wena uyafana naxa ungena. Uyazi uba bayithathephi loo nto? Balapha kuyo. Sisakwenza phaya esikoleni kumanzi, ndikhumbula sizoba no-17 days ngale Friday, sihlinze igusha phaa sinosipho sonke umthandabuzo. Abafana babenyuka ngeveni, bekhwele eveni elingasemva, bamkhwaza umthandabuzo lo ndikunye naye apha. Yekwathini sikho sonke ulapho, nto yakho ethile. Emkhomba ngaphantsi. Ziyageza ke ntwana zalapha zisile. Oh, ayisile ngiyasile. Bendiyazi mna ndiyazi. Into le ndiyaziyo. Number 1, nangoku zimkhwaza zophaya. Ulapha ziphaya zimkhomba ngaphantsi. Kuye there's nothing funny. Because wahleka. Ngoba uba kwakundim mna ndazawuqala ndothuke. Ngubani endikhwazayo number 1? Sele ndikhwazileke. Avele atshe nje intlamba. Yayizawundothusa mna kundim. Qha ke ngoku ukuyenza kwabo le nto kwaleyo ba athi kweyo bayageza kaba zisezinje ke ntwana utsho kanje ehlekile kanje wenzela mna into ecacayo ukubana baqhela utsho kanje nayatsho kanje. Qha ke ngoku bona bayazanga ubana akahlelanga nabatsho ngohlobo atsho ngalo ngoku usese-straightini ngoku. Abazalwane ke bangcwele straight xa behleli nabazalwane. Xa eyedwa phaa nabanye abantu abangasindiswanga, nabantu abangasindiswanga bayayazi uba banangxaki naye. Kuthethwa without borders. Silulekile isimilo salo mntu. And esi similo salo mzalwana siso sibonelo nakwabanye abantu abangasindiswanga. Uyazi abantu abangasindiswanga bayakwazi ukuhlonipha umncinci kuba ngendlela oziphethe ngayo. Xa uvumelene nesibhalo sakululeka isimilo sakho ebasisikeleni. Right? Isibhalo siyaqeqesha. Siqeqesha oluqeqesho lusetyenzwa sisibhalo lukusa ebulungiseni. Ngamanye amazwi isibhalo senza ingqeqesho apha emzalwaneni ebangela loo ngqeqesho ukuba umzalwane azazi ukuba ulilungisa. Atsho ke njengelungisa athini alungise.
le ngqeqesho yenza okanye isebenze apha kuwe into yokubana zazi uba awunguye nje noba ngubani, ungumzalwane and njengoba ungumzalwane ulindeleke ukuba ulungise. Inkosi sikelele. Yenzela nto siyenzela ntoni sonke yonke le nto isibhalo? Nantsi ku-7. Inkosi sikelele. Ukuze Mamela, ukuze uthi kayiqala u-17 ukuze. That means okokuba ngaba isibhalo sivumelanga sizenze ezi zinto ziku-16 ikhona le nto ingazukwenzeka. Nendiva kakuhle? Kanithi mna kandibuza uba nindiva kakuhle, nithi nina amen, nithetha ukuthi nindiva kakuhle, andithi amen. Sizodibana ngasinzikele inantoni yintoni sihlukumeza siyafumana ingasisikele fundo 17 ukuze umntu kaThixo afaneleke. Mamela, ukuze umntu kaThixo afaneleke exhobele wonke umsebenzi olungileyo. Itsho kanjalo ne. Ubuyahamba nayo isibhalo sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje silungele ukufundisa, ukululeka, ukuqeqeshela okusebulungiseni yonke laa nto ithetha kwa ukuze umntu kaThixo afaneleke exhobele wonke umsebenzi olungileyo. Masenjenje ke ukuze umntu kaThixo athini afaneleke, funeka kuqale kusebenze isibhalo kuye, simfundise inyaniso, sichithe iposiso. Okokuba ngaba akafundisekanga inyaniso umntu kaThixo, ayichithakalanga imposiso emntwini kaThixo, uzawufaneleka ne? Uzawufaneleka njengomntu kaThixo? Hayi. Kuxa izezinto ke zibangela into yoba kuthi kulindelwe ngabantu bana kuvela iimpawu zomzalwane emntwini ozibiza ngobuzalwane kodwa kuvele enye into engalindelekanga. Ngoba into ibiza kumenza kuvele lo mntu kufuneka yena akayilungamelanga yenzeka apha kuye. Uthe xa efundiswa inyaniso kuchithwa imposiso apha kuye, akavumelana nenyaniso. Ukungavumelani kwakhe nenyaniso yaphetha ingachitheki imposiso apha kuye. So zonke izinto ezirongo apha kuye zashiyeka zirayithi. Ngoku ekugqibelela umntu kaThixo kavele efanelekile exhobele wonke umsebenzi olungileyo. Mamela, uba akavele efanelekile uvela engafanelekanga, wenza izinto ezingamahlazo, wenza izinto ezingalindelekanga okanye ezingabalwa kwizinto zalapha elisindisweni. Ikwesisikelele akaxhobelanga wonke umsebenzi olungileyo. Kayigaxeleke emekweni uphuma ngendlela zongasindiswa. Uyayiva? Kaloku akanazo ii-doors and tools. Kuye everything is okay. Uxhobele wonke umsebenzi olungileyo umntu anjalo? Beke wahlaselwa sisimo wenza njengoba nabanye abantu besenza. Akakwazi ubana eme athi ndingumzalwane into emini. So mna ndenza njengomzalwane izinto endizenzayo. Ndiyayazi uba ngokwelizwi ndimele uba ndenza ntoni, andenzi ntoni. Ikwesisikelele. Into embi ke ngoku xa sisibhalo engasivumelanga siwenze lo msebenzi
kushiyeka kuvela umzalwane ozinhloko. Ingxaki ke ngoku aba bantu baphanga phandle bona bangekho apha ekuzalwaneni bayamangala ba ngumzalwane onjani nalo unje ngoba balindele into ebhetele kuye kodwa ndaweni yento ebhetele kuphuma into ewesi ikwesisikele uyebona into ezawulandela ke ngoku izawugxekwa isenyeliswa ngaye indlela yenyaniso ngoba akahambi ngokwendlela ebelindeleke ukubana uhamba ngayo ikwesisikele ayikho right ke lo mamelani lithi ilizwi likaThixo nokuba siyadla nokuba siyasela nokuba senza nayiphi into zonke izinto masizenzele usuku likaThixo. Uzukiswa ndawoni ke ngokuThixo xa zawuthi ndingumzalwane ndibe ndibonakala ndingafanelekanga njengomzalwane. Uyayiba ithi uverse 17 ukuze umntu kaThixo afaneleke. Ngamanye amazwi njengoba singabazalwane nje silindeleke sifanelekile ngokwabazalwane. Okufaneleka kubana njengoba abantu bethi xa bendibona belindele ukubona umzalwane senzo komzalwane kufuneka ke ndenze nyani okanye babone nyani umzalwane esenza okomzalwane. Kodwa uba ndifumana ndingafanelekanga bazawubona umuntu othi ungumzalwane esenza njengabantu bonke. Bazawuthetha kakuhle ngoThixo? Bazawuthetha kakuhle ngobuzalwane? Ayinyeliswa ngenxa yabo indlela yenyaniso iyanyeliswa. Ndaweni yoba ngoku izinto endizenzela usuku likaThixo zonke into endizenzayo ziza kwenyelisa uThixo. Andifanelekanga andizenze izinto ngale ndlela bendilindeleke ubana ndizenze ngayo. Ayihambi kanjalo ikwesisikele. But ke kube kuhle ke ngokuba siyazi uba ayizusuka iphume right phaa ekugqibeleni ungayizanga nayo kakuhle phaa entloko ikwesisikele. Masiqale siyamkele thina uba sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo ukuze sifundise inyaniso njengoba besiyifunda kwincwadi yendumiso ikwesisikele. Ngexesha sifundisa inyaniso sichitha imposiso njengoba edatsho uDavid ubana susa indlela yobuxoki okanye susa ubuxoki kum ndenze isigqibo sokubana ndinyaniseke. Utsho emva koko ususe ubuxoki ureplace ubuxoki ngenyaniso. Ekunyanisekeni kwakho into ezawuzenza uzawukwenza izinto ngokomzalwane. Uzawuthetha okomzalwane. Uzawuphila okomzalwane. Kutsho ubonakale kuwe umzalwane. Ikwesisikele. Iyavakala. Ndithethe ndodwa ke ndithetha ndodwa. Lizawuba khona ixesha ke kuba uthethe nini ndinirizevele lona. Inkosi ndisikele. Lord Yahweh.